In my worst period, one person that always picks the phone to always call me is Davido. Wow. I know he will always call me to yab me, to just make sure that I laugh or something. Great guy. You know, he never judged me, you know. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Okay, this thing wey dey happen right now, many of una go don know as Davido block and unfollow Chioma manager. Okay, Ubi Frankly, okay, na be this guy name. Many of una go know Ubi Frankly na Chioma manager assigned by Davido, okay, to Chioma. So now, the wetin we don dey see for internet for the past like 3 days right now, say Davido unfollow Ubi Frankly and then also block am as well. You know, so the news when e come internet, everybody come begin dey wonder like, okay, why Davido go unfollow Ubi Frankly? Ubi Frankly na Chioma manager. Okay, fine. Even though say maybe say no need Ubi Frankly again because Chioma no dey do social media again, and so nothing to manage there again, right? So e no suppose block am, e no suppose unfollow am or block am. So if you don't know Ubi Frankly, guys, so now listen a little bit of a video just now. Make I play this video for una right now. This person you want see for this video now, Ubi Frankly, who happen to be Chioma manager. Okay, na him dey manage Chioma social media business and all that, you know. So now I go want play the video, make una listen where him for even use the mouth take talk am, say yeah, Davido na friend. Anytime when dey for sad mood, na Davido dey always wake am up. Na Davido dey always try one make him dey happy all the time. They are very good to him. So now make I play the video before we put our own take. Watch this video. And that was what broke me loose. Hallelujah. See, in my worst period, one person that always picks the phone to always call me is Davido. Wow. I know he will always call me to yab me, to just make sure that I laugh or something. Great guy. You know, he never judged me, you know. He never told, you know, in 2018, he called me and said, "I want you to manage Chioma." And that was it. And we've been friends like we're family. You understand? I love them to death. Like, those are people who have stood by me. They've never judged me, you know. Like, I'm sure there are a couple of other people. I'm just saying, just to point the light. Yeah, I see that you value that relationship a lot. Yeah. No, you see them, I value their relationship. Because you see, these are people that have been with you. They know you. They understand you. They are safe around you. What are the things that you've really learned over the years that you can say, you know what? Okay, so guys, una listen to this very interview wey Ubi Frankly make. This interview no be yesterday make am, don make am sometimes ago, okay? So now me, I come dey ask myself now, as Ubi Frankly and Davido close reach, to the extent na the trust wey Davido get for am, na make Davido tell am say, okay, come dey manage Chioma, you get? So now, wetin come happen wey make Davido unfollow this guy? Because this guy wey we dey talk right now, na the guy wey be say e dey get relationship with Davido pikin well well. You know, the Davido pikin wey no dey again, so get relationship with am to the extent when wetin happen happen to that guy, that boy, yeah, this guy tattoo the baby for him own hand. E still dey there till now. So now I come dey ask myself, wetin go really happen to these people? Wetin Ubi Frankly do? You know, he talk am just now say Davido take my, no say Davido tolerate me, he understand me, Chioma understand me. So now what now went wrong? Wetin, where some things for go wrong? No skip this video, just continue to dey watch. So this one na video wey Davido take do party birthday for son before wetin happen happen. Watch here now. In Jesus' name. Heavenly Father, we thank you for having everyone here today safely. We use Papa as a point of contact, reaching every kid in this party today. And we are gonna be your host today. So the party is gonna be starting over there. We're gonna be praying for Papa, celebrating Papa. Yes, this is the adult party. So let's start with the kids, and then we'll come here. Remember, we're all kids. So Ubi Frankly, na him dey follow Davido all over the place. I mean, Chioma all over the place. Okay, you see their pictures wey una go dey see for background there. wey dem do something for London, anytime wey Davido send flight to go bring Chioma, the flight go also carry Ubi Franklin follow body. Even one certain time, dem come dey talk say the guy dey do house boy. Na maybe na that time sef, that period, na he take do this interview, because people come dey say, why this boy come dey do house boy, dey follow Chioma, a whole big guy like you, blah blah blah. Unknown to people say Davido actually employ am to do that. You understand? No be to do babysitter, because Chioma get a lot of babysitter, but just to handle, manage Chioma, because Chioma na very famous person, receive business every time. Na see she dey do close, she dey do advert. So somebody wey go tell them how much e be, somebody wey go coordinate everything, tell them, okay, if Chioma go come so so place, see the kind hotel wey una go rent for am, see, you know, manager, you know, the guy dey manage everything. If you need Chioma to come, like you need am, you need to first talk to him. Na him go draw the plan with you, how much e go take and blah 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 before you go fit see Chioma. So na those one e dey actually dey do follow Chioma, but people no quick understand. They come dey call am house boy. For me, I really no know wetin happen. I understand say wetin happen to Davido right now when e happen the other time. I understand. I understand say Davido just try to stay in a low key, but hey, Davido na popular person. You know, there is no way. You know, I understand say fine, who you no need, you fit avoid them. Number one person wey me I just like wey Davido just chase, na him be Eniola Badmus. Eniola Badmus have always been a bad head. You understand that one? That one, me, I'm very happy for that. But this Ubi Franklin own, I really don't know wetin happen, because now na people come dey tell am say, no, na good for you. You go drop pikin wey you no get for your hand. Pikin wey don go, you come draw am for your hand. Now papa don block you, blah blah blah. But I believe these two people know wetin happen between them. But I no forget say na this same Davido also, when him brother go lie for him head that day, or no be lie anyway, wetin he tell him brother private, brother come go send that to him wife mama, him wife mama come go send that to the whole social media. You get? So that thing come make Davido block him brother. Davido come also unfollow him brother publicly. Una know Davido dey for social media. No be say e no dey, but e no dey active. But he is watching, seeing everything, you know. For me, I no think say Davido go just carry block Ubi Franklin. I no sure say Davido go just carry unfollow Ubi Franklin, because they were so close. You get am? They dey very, very close. If you see David, see Chioma, see Ubi Franklin. See David, see Chioma, see. So just like that. Na two people dey always dey for that trip of Davido, which others dey. You go see Davido manager, then you go see Chioma manager, which is Ubi Franklin. So wetin really happen? I know say everybody need to dey careful. Or you think say Davido is over, e don dey too over dey careful, or e dey suspect everybody, or this guy get wetin e do, because as we take know Davido and the kind of Davido wey we know for social media, according to people wey still know am for real life, Davido na person wey dey open, Davido na person wey, if you follow anybody play, no really get that time, you know, if you follow anybody make friend. Then make una no forget say Davido na only billionaire pikin wey dem born, get e belle for America, born for America hospital, e grow for America, go school for America. Today, Davido no dey form accent to speak o. Don't forget that. E no dey wan form say, shit man, e wan dey form America. Davido dey speak normal. Na those one wey dem born for Nigeria, okay, just an example like Wizkid now wey e dey UK. If you see Wizkid, you no fit speak English with am. E go dey do you, shu, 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 you know. So, but he was born in Surulere for Nigeria, for Lagos. So like that, that's to tell you, Davido no be who dey feel, no be who dey form, no be who dey use eye neglect person and all that. But wetin really happen? My people, I go drop this video here. Make you drop your comment if you suspect anything or wetin your mind tell you say e really happen wey make Davido block Chioma manager and e also unfollow am. Let me know. My name remain German First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Stay blessed and bye.